It was many years ago, back in the day. The armies of Brother Hermann had conquered most of the world. And our town was next. Mom! Hermann is conquering my part of the world again! Brother, please! I respectfully ask that you shut your yammering root hole! Stop bothering your brother, Carl! He's pillaging and destroying! You're not going anywhere, ant! You see that? That's the city limit. It's where I live, and you shall not pass! I fear this will cause you much pain. Stop judging me, Mother! If you surrender, I will not liquefy all your bones, bear! I am not a bear! I am a panda! A panda? I am... Achoo! I am allergic to... Achoo! Allergic to pandas! You don't say. It was one of the greatest battles in the history of Wufu. And is why today is Do Whatever the Panda Tells You Day. So is yesterday. And tomorrow. So's every day. Well, it was a really big battle. Then nobody remembers. And we're getting pretty tired of this. You're not the boss of us. Actually, I am. He is. I know. Which means it's time for you two to clean out the garage. Chop, chop. Who's there? Donde reinan el caos y la confusión, los dos hermanitos son la salvación. Jin-Jang-Jo. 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 Jin es un genio de lo místico. Lleva en el dedo un relámpago. Ya me da palizas con su chihuahua. Yo pego, destroza. Su maestro, yo, profesor Mandón, es un panda viejo super protestón. Donde reinan el caos y la confusión, los dos hermanitos son la salvación. Jin Jang Jo. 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 Fuerza y magia en unidad dejan cabo a la peor maldad. ¡Muy madre! ¡Jin Jang Jo! ¡Jin Jang Jo! ¿Te apetecería revolcarte en el fango? Viene la hormiga. ¡Ay! Estoy llena de basura. ¿Por qué no puede tirar en la porquería? Porque él es nuestro jefe y todos los días son el día del panda viejo y gruñón. Oh, ¿por qué no podemos tener un día nuestro? ¡Ay, jolines! Quizás sí podemos. Jan, ¿sabes qué es esto? ¿Calzoncillos viejos? ¡No! ¡Son los calzoncillos Wufu del destino ilimitado! Aquel día te dormiste en clase, ¿no? ¡No! ¡Os presento los calzoncillos Wufu del destino ilimitado! Que podéis usar para ampliar vuestros poderes un 10.000%. ¡Dejadme que... ¡Maldición! Han encogido en la lavadora, ¿verdad? Sí, sí, así se siente más delgado. Vale, me dormí. También me dormí en matemáticas. ¿Qué se puede hacer con los poderes Wufu 10.000% ampliados? Con el poder de los gallumbos Wufu del destino ilimitado, yo declaro que mañana, durante todo el día, los niños serán jefes de los adultos. ¡Estos calzoncillos no funcionan! ¡Hay que activarlos! ¿Y cómo se hace eso? ¿Ha funcionado? Solo hay un modo de saberlo. ¡Maestro Yo! ¡Es hora de levantarse! ¡5 minutos más! ¡No! ¡Levántate ya! ¿Qué pasa? ¿Hay fuego? ¡Vamos! ¡Dale una orden! Siento mucho esto, pero se tocan los... ¿dedos de los pies? Hace más de 20 años que no me los toco. ¿Por qué hago esto? Vosotros no sois mis jefes, yo soy vuestro jefe. Hoy no. Y ahora dilo. ¿Vosotros sois mis jefes? Pues claro. Y ahora sal de aquí y friega el retrete hasta que reluzca como el sol de la mañana. ¡No puedo dejar de hacer lo que me ordenáis! ¿Sabes? Cuando termine este día nos la vamos a cargar. Entonces mejor disfrutarlo ahora. Señor, siento interrumpir su sesión de entrenamiento, pero tiene razón. Alguien ha usado la magia de los calzoncillos Wufu del destino ilimitado para poner a los niños al mando. ¡Ah! ¡Eso es este
gente. Ahora estad muy atentos. Cuando veáis el momento oportuno, comenzad la operación alejada al panda para que yo no pueda oler su repugnante pelo de panda. ¡Eh, tú! ¡Anda con las manos! ¡No puedo evitarlo! ¡Tú mandas! ¡Eres mi jefe! ¡Tú! ¡Entra ahí y cómprame un cubo lleno de chocobolas! Y otro para mi hermana. ¡Claro que sí! ¡Porque vosotros sois mis jefes! ¿En serio, Jan? El maestro yo nos va a matar cuando termine esto. Usaremos los calzoncillos para que no nos mate. Además, es solo un día de venganza por todos esos años de recibir órdenes. ¡Y mira lo contentos que están ellos! ¡Jan! Dicen que Ken no puedes comer el postre hasta después de la cena. ¿Y si el postre es la cena? ¿No quieres disfrutarlo? Mascotas, mascotas y mascotas. ¡Oh, pobres cachorrigrifos! ¡Tú, dame todos los cachorrigrifos! Vale. ¡Bien! ¡Soy una libertadora! ¡Esto es genial! ¡Lo sé! ¡Los adultos nos dicen que pelear está mal! ¿Mañana a la misma hora? ¡Te espero, gamberro! ¿Te diviertes? ¡Sí, mucho! ¡Pues yo no! ¡Ya estamos hartos de que nos des órdenes! ¡Ah! ¿Por qué nos vais y os tiráis al lago? Pues... sí. ¡Vale! ¡Vale! ¿Os divertís mucho? ¡Oh, muchísimo, sí! ¡Claro que sí, vaquero! ¿Se han ido todos los adultos? ¿El odiado panda también? ¡Desde luego! ¡Muy bien! ¡Al ataque! ¿Qué? ¿Qué? ¡Kikiriki, maldición! ¡Son los soldados del hermano Germán! ¿Sabes? Del pollo me lo esperaba, pero los demás me han decepcionado. Nada igual, son hormigas. ¡Podemos con ellas! ¡Ven, vamos a pisar insectos! ¡Antes de que nos aplasten ellos! Límite de la ciudad. ¡Jan! ¡Oh! ¡Oh! ¡Lo siento muchísimo! Si estáis amordazados, no podéis gritar de terror, ¿verdad? Así está mejor. Y ahora, por favor, ¡empezad a gritar! ¡Nada de eso, zampadulces! El maestro yo no te tenía miedo y nosotros tampoco. ¿Y ahora? Sí. Pues vale, ¿cuál es vuestro último deseo? Que nos sueltes, por favor. Por favor, ¿con azúcar encima? Es que le gusta el azúcar. ¡Eso es un tópico sobre las hormigas! Y como tanto os gusta repetir a los dos, ¡vosotros no sois mis jefes! Límite de la ciudad. Estamos en buen sitio. Entendido. ¿Qué? No éramos tus jefes, pero ¿sabes qué? ¡Ahora sí lo somos! ¡Para! ¡Vale! ¿Pero qué estoy haciendo? ¡Tú, siéntate! ¡Y todos los demás, soltad a esos niños! ¿Os importaría decirme por qué ya no os puedo atacar? Por los calzoncillos Wufu del destino ilimitado. Hasta que acabe el día, seguimos al mando. ¡Héctor! ¡Héctor! Pero este día ha terminado, hormiga. Y adivina quién ha vuelto. ¿Calzoncillos Wufu? ¡Calzoncillos Wufu! Por el Wufu sagrado que os espera una buena.
Pero antes... ¡Matos! ¡Ah, adelante, madre! ¡Pregúntale! Y bien, ¿cómo ha ido la conquista? ¡Ay! ¡Este soy yo riéndome de ti! ¡Oh! Y ahora ya no. ¿Sabéis? Debería estar furioso. Por una parte, os habéis pasado el día dándome órdenes y habéis usado los calzoncillos del destino ilimitado para hacerlo. ¡Lo sabemos! Pero por otra parte, habéis derrotado al hermano Germán y eso me enorgullece. ¿Y dejará de mandarnos tanto? ¡Claro que no! ¡Pero lo haré con orgullo! ¡Sigue fregando! Aún así, valió la pena. ¡Sí! ¡Lo sé! ¡Más deprisa! ¡Esto es el principio de la década del panda! El dulce hedor del amor. Jan, ¿me vas a ayudar a limpiar la habitación, sí o no? Enseguida, hermana. Pero mi desorden está en mi lado. Y tú no puedes hacer nada. Estoy en las 24 horas de rueda de gritos. Y si consigo derrotar a esa gatita champú, tendré el récord mundial. Solo necesito... ¡Ya! ¡Basta! Yo también vivo en esta habitación y tu peste invade mi lado. Y tú acabas de costarme el récord mundial. Me debes una disculpa. Yo no pienso disculparme hasta que te des un baño. Y yo no pienso darme un baño hasta que te disculpes. Veremos quién se rinde antes. Seguro que tú. ¿Ya tienes bastante? ¡Para nada! ¡Jamás me disculparé contigo! He pensado que dirías eso, y por eso he decidido encargar la fondí... ¡Culo pedo pocho! ¿Por qué hacer algo así? Solo hacemos una al año. Tarda todo ese tiempo en supurar bien. Señor, hemos venido por el pedido, pero hay un problemilla. Papi, no tengo acompañante aún para el baile de osos hormigueros hediondos de mañana. Ahora no, mi pútrida princesa. Papá está hablando por teléfono. Haz lo que tengas que hacer. ¡Hala, oso! Dadme la fondí y podréis salvar la vida. ¡Jamás! ¡Tragad bombas de ajo, niños! Oh, ¡me encanta el olor del ajo por la mañana! ¡Pues todo tuyo! Atún, cebolla, hígado de bacalao... ¡Toda la munición que necesito para... ¡El aliento fétido! ¡Líbrate de la fondí! ¡Vale! ¡No! ¡Así no! Esa fondí ha supurado durante casi un año. Y va a ser el plato principal en nuestro baile más sagrado. ¡Retirada! ¡Retirada! ¡Saludad todos al doble poder combativo del Wufu! ¿Qué ha hecho qué? El chico Wufu se la ha comido, señor, de un bocado. Ahora olerá peor que ninguno de nosotros, lo cual es inaceptable. Nosotros somos osos hormigueros hediondos. Si no olemos peor que nadie es que no somos mejores que los osos hormigueros vulgares. ¿A qué viene eso? ¿Qué ha hablado de mí? ¿Que sigo buscando acompañante para el baile? ¡Malodora! ¡A tu pocilga! ¡Tú nunca me dejas hacer nada! Ese niño valoriente es una amenaza para mi reino. Ya sabes lo que hay que hacer. ¡Maldita sea, Jan! ¡Tu cabezonería está destrozando el dojo! ¡Y hueles tan mal como para despertar a un muerto! ¡Es verdad! Yo estoy muerto y despierto. Vale, cuando se empieza a despertar a ancestros muertos, llega el momento de repartir algo de sabiduría, Gufu. ¡Porque sois testarudos los dos! Como dicen los sagrados pergaminos, Gufu, el hedor que no se doblega está destinado a corromperse. Y ahora, si me necesitáis, me encontraréis en el retrete. Allí huele mejor. Buenas noches, niños.
¡Hora de acostarse! Pero antes, todavía tienes que disculparte. No podrás estar siempre en la burbuja Wufoo del silencio libre de Hedor. ¡Ríndete, chico apestoso! Y te lo pondré de lo más fácil. ¡No me rendiré nunca! ¡Ni a mi hermana, ni a ti! Pero voy a pedir auxilio. ¡Auxilio! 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 ¡Cállate, niño apestoso! ¡Al zamparte la fondículo, pedopocho! ¡Decidiste tu destino! ¡Si no estaba buena! ¡Herejía! ¡Y ahora pagarás por ello! ¿Eh? ¡Gracias! ¡Soy Yang y...! ¡Oh! ¡Qué bicho se te ha muerto encima! ¡Amor! ¡Solomillo podrido! ¡Contaminación de cloaca! ¡Fondículo pedopocho! ¡Eres tú! ¡Tú eres el chico más apestoso del mundo! ¿Y tú eres? ¡Malodora, princesa de los osos hormigueros hediondos! ¡Que se creen mucho mejores que los osos hormigueros corrientes! ¿Conoces a mi padre? ¡Quiero tu cabeza! ¡Interesante comienzo! Pero, si eres mi novio y me llevas al baile de los osos hormigueros hediondos, te dejaré vivir. Dos elecciones igual de horribles. Y ahora, si me disculpas... ¡Ah! ¡Mi apestoso amor! ¡Eres muy tímido! ¡Yuhu! ¡Yan! ¡Amor mío maloliente! ¿Dónde estás? ¡Estás jugando al escondite! ¡Ay! ¡Bien! ¡Tú sigue escondiéndote y yo seguiré buscándote! El amor da mucha sed, ¿no? ¡Me desea! ¡Yan! ¡Guarro asqueroso, Yan! ¡Sabía que volverías a mí! Vale, esto es una estupidez. Me caes bien tanto como pueda caerme bien alguien cuyo padre me quiere matar. Lo sé, es amor a primer olfato. Pero no puedes quererme porque... ¿cómo me libro de una chica que presume de oler mal? ¡Eres muy limpia para mí! ¿Qué? ¿Qué has dicho? ¡Sí, sí! ¡Ya me has oído! ¡Hueles igual que mil jazmines! ¡Calla! ¡Tu aliento es como 100 rosas en flor! ¡Y ahora déjame en paz! ¿Puedo decapitarlo ya? ¡Sí! ¡Déjame entrar! ¡Déjame entrar! De eso nada, hueles peor que antes. ¡Jin! ¡Voy a morir si no abres! ¡Qué melodramático eres! ¿Yan? ¿Qué? Querido Yan, gracias por destruir nuestro baile anual y romperle el corazón a mi hija. Ha sido una mala noche. ¡Muy bien, Yan! ¡Dales una lección! Y te ruego que aceptes este presente que te envía el rey con sus peores deseos. Postdata, tengo muchos más como este. ¡Afronta la ira del chorro del queso podrido! ¡Transfumación! ¡Oh, caray! ¡Esto es culpa mía! No es solo tuya, como dijo el maestro yo... Sí, sí, lo del hedor. Te doblegas o te rompes. Y dejad de pelear, estoy ocupado. ¡Qué bicho se te ha muerto encima! ¿Ha pasado ahí la noche?
Sí, y huele peor que yo, que ya es decir, debería haberme dado un baño. Y yo tendría que haberme disculpado, hemos sido dos tercos. Y eso se termina ahora mismo, ¡basta! Rey francés, eres un fétido y apestoso animal. Y tú un pelota. Yo tengo la culpa de esto, pero puedo arreglarlo. Tú necesitas una fondillo, un baño y tu hija necesita un novio. ¡Puedo encontrar novio sola! Sí, ya se nota. Por eso me secuestraste anoche. Pero si encontramos una solución que resuelva los tres problemas, acabaremos con esto. ¿Y declarar una tregua entre los Wufu y los hediondos? ¿Qué es lo que habéis pensado? ¡Oh, eso es un buen plan, pequeña! Sí, al hacer que Jan se bañe, hemos matado dos pájaros de un tiro. ¡Esta es la culopedo pocho más fétida de la historia! ¡Vaya, gracias! Y lo mejor de todo, Malodora ha encontrado algo que huele peor que Jan. ¡Oh, casita, que hueles a cloaca y roncas como un panda gruñón! ¡Te quiero! ¿Qué pasa aquí? ¡Oh, un final feliz! ¿Sí? ¿Te apetecería revolcarte en el fango? ¡Tengo hijos casaderos! ¡Paso! ¡Hecho!